Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Zunneth Sattar ndi mphamvu zake. Mkulu yemwe ali mkamwamkamwa mdziko muno pa nkhani yokhuza katangale komanso ziphuphu. Zunneth Sattar mmbuyomu wakhala akuzitcha kuti ndi mwini wa dziko la Malawi. Iyetu amkayankhula izi kamba kakuti akuluakulu ogwira ntchito mboma akhala ali mkhwapa mwake moti amati akayankhula chilichonse kuti chichitike chimachitika. Nazo nyumba zolemba nkhani komanso zowulutsa mawu sizimalemba kwambiri zolakwika zake kamba kakuti nazoze zinali mu mkhwapa mwake. Komatu kutsatira kumangidwa kwake ndi National Crimes Agency NCA komanso Anti-Corruption Bureau ACB mchaka chatha kamba kakatangale wadzaoneniyo kwaululika zambiri zomwe zakhala zikubisika mdziko muno. Nkhani yomvetsa chisoni ya mkulu wina wotchedwa Zunneth Sattar. Zinalo ndele kuvuta. Anyway. Nkhani yomvetsa chisoni ya mkulu wina wotchedwa Mr. Zunneth Sattar. Nkhani yina yomvetsa chisoni ya mkulu wina wotchedwa Zunneth Sattar. Uyu ndi mkulu wina yemwe anabwera mdziko la Malawi mchaka cha 2005 kudzachita malonda. Mwezi wa February mchaka chomwechi anayambisa kampani yina ya Mass Manufacturers African Limited yomwe inali kukanengo mu mzinda wa Lilongwe ndipo anayilembetsa ndi boma la Malawi. Kampani iyi inali yopanga mafuta ophikira kuchokera ku mteza. Patatha zaka zisanu ndi zitatu 8 atapanga phindu kwambiri, Mr. Moa anaganiza zoyambitsa kampani ina yomwe imayenera idzipanga mafuta ophikira ndi zakudya za nkhuku kuchokera ku soya. Kotero pa 23 May muchaka cha 2013 analembetsa kuboma kampani yake ina yotchedwa Tamana Solvex African Limited. Apatu mkuluyo anali atanyengerera makolo ake a mdziko la India kuti agulitse malo awo okhala kumeneko ndi cholinga choti ndalama yakeyo ayambitse kampani yopanga mafutayi pogulira machini a mtengo wapatali ogayira soya. Mkuluyo ataona kuti kampani ifunika ndalama yambiri kuti iyambe ntchito zake popanda kuvuta kulikonse, Mr. Moore anaganiza kuti apeze munthu wina ngati business partner yemwe azithandizana naye pakayendesedwe ka zinthu. Ali mkati mofufuza munthu wotereyo, mwini wa kampani yowerengera chuma accounting firm yotchedwa Kuma Associate Mr. Kamalasanani Neya Padma Kumar. So I'm sorry, I'm failing to pronounce the names, so I'll just put the names on the screen, so I'm hoping it's making sense. Okay. Yemwe pa nthawiyo anali akumugwirira ntchito chowerengera chuma chake anamuwuza za munthu wina yemwe akhoza kugwirizana naye nkupangira zinthuzi limodzi. Munthuyu anali Zunneth Sattar. Mr. Moore atakumana ndi Sattar nkuyamba kugwirizana za ntchito yomwe akuyenera kuthandizana pogwirira limodzi. Iyeyo Sattar anakana kutenga masheya okwana 20% omwe Moore amapereka. Iye akuti amafuna masheya okwana 50%. Nkumachita kuti pa nthawiyo yomwe kampani mwini ankalembetsa anali ndi masheya okwana 90%, pomwe mkazi wake Anita Rajendra Gujar anali ndi 20%. Atakambirana, Moore anavomera zomupatsa Sattar masheya okwana 40% pa ndalama yokwana $1.5 million yomwe kuno panopa ndi pafupifupi 1.6 billion Malawi kwacha. Sattar analonjeza kumayika ndalama pa kampaniyo monga mmene mgwirizano wawo umanenera, ndipo atayika ndalama zokwana 600 million Malawi kwacha. Iyeyo anayamba kumaloweterapo kwambiri ngati kampaniyi ndi yake. Chosaziwa Iyetu chinali chiyambi chake chakulandidwa kwa kampani zake ziwiri ndi Zunneth Sattar. Tsiku lina muchaka cha 2015 nthawi ya masana kunyumba kwa Moore kunafika
a Ahmed Abdul Rashid Sattar yemwe ndi mchimwene wake wa Zunneth Sattar. Pa nthawi iyo anangopeza ogwira ntchito mnyumba ndipo anamuwuza kuti abwana ake akabwera awawuze kuti akudziwa komwe akukhala ndipo akuyenera amuyimbire. Atabwera mkuwuzidwa za nkhaniyi, iyeyo anafunsa mkulu yemwe anamulumikizisa ndi Sattar uja kumfunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Sipanadutse nthawi Amo analandira foni kuchoka kwa Zunneth Sattar yomwe amamukalipira ndi kumulalatira mkumati iyeyo ndi munthu waboza yemwe akufuna kumubera pomunamiza kuti ali ndi kampani. Mbali inayi naye mchimwene wake uja amakhala akumuyimbira nkumamuopseza. Apa awiriwa anagwirizana zoti akumane ndipo anakumanirana ku office ya mkulu yemwe anawalumikizisa uja. Ukuku Sattar anapitilizabe nkumamukalipira komanso kumuopseza ukuku akumuwuza kuti iyeyo Sattar si munthu wachibwana popeza amadziwana ndi mtsogoleri wa dziko lino. Pa nthawi iyo apita muthalika kotero akuyenera kusiya masheya ake ndi amkazi wake omwe kuti kampani yonse aziyendetsa Zunneth Sattar. Pofuna kuonetsa kuti iyeyo ndi katswiri kuno ku Malawi, anawonjezeranso kunena kuti wayankhulana ndi Peter muthalika ndipo ndi okhumudwa ndi zomwe iyeyo akupanga. Padma Kumar yemwe ndi mwini wa kampani yotchedwa Kumar Associates komanso ndi yemwe anawalumikizisa anthuwa analowererapo nkukhala mbali ya Zunneth Sattar. Anamuwuza kuti apereke masheya ake onse kwa iyeyo popeza iyeyo Sattar ndi mwini wa dziko lino. Ali komweko Sattar anatumiza anthu ake omwe anapita ku nyumba ya ndipo anapeza mkazi wake yemwe anamuwumiriza kuti asayine kalata zosonyeza kupereka umwini wa kampani zawo zonse ziwiri kwa Zunneth Sattar. Kuwonjezerapo Amo anayamba kulandira mafoni omwe amati ndi ochoka ku fiscal police owawuza kuti apange zomwe Zunneth Sattar akufuna ndipo ngati satero aona zinthu zoopsa. Iyeyo anavumera ndipo anachita changu kuti athawitsire banja lake ku India popeza amaona kuti miyoyo yawo ili pa chiopsezo. Patatha masiku awiri atakakamizidwa kusayina makalata opereka umwini wa kampani, anakafuna chithandizo kwa loya wina a gift na nkhani kuti amuthandize. Pa 7 September mu chaka cha 2015 a gift na nkhani kudzera ku kampani yawo ya G Nankhuni and Partners analembera mkulu owona kalembera wa kampani mdziko muno ya Registrar General yomwe inafikanso ku immigration likulu la polisi office ya kazembe wa mdziko la India muno Malawi. Komanso Zunneth Sattar mukalatamu Nankhuni anadandaula za mchitidwe wa Zunneth Sattar okakamiza Amo kusayina makalata opereka umwini wa kampani yawo kwa Zunneth Sattar. Iwowa anapitirira kunena kuti ukuku ndikuba dzuwa likuoneka ndipo Sattar amagwiritsa ntchito kudziwana kwawo ndi apita muthalika ngati choopsezera amzawo. Iwowa anawonjezeranso kunena kuti Sattar analanda zitupa zoyendera za Amo choncho anapempha ma office onsewa kuti awathandize. Sattar awuza boma kuti lizimuzunza patangodutsa nthawi pang'ono Amo atasaka thandizo kudzera kwa maloya, moyo wake unayamba kuzunzika kwambiri mpaka boma linamuthamangitsa mdziko muno. Kwa zaka zisanu ndi ziwiri 7 iyeyu wakhala akuyesera kuti abwere mdziko muno. Patangotha sabata loya wake atalemba kalata ija, nthambi ya boma yotolera misonkho ya Malawi Revenue Authority MRA inamumanga ponena kuti anali asakupereka misonkho ku nthambi. Nawo apolisi anatenga chilolezo chomumanga mkuluyo, warrant of arrest, chomwe chimasonyeza kuti wakhala asakulipira msonkho kuchoka mu chaka cha 2013. Atamangidwa iyeyo anatulitsidwa pa bail ndipo wakhala akupita kukaonekera ku bwalo la milandu kokwana katatu komwe bungwe la MRA
lakhala likumayimitsa kuti limalize kafukufuku wawo. Izi zinapangisa iye kupempha bwalo la milandu kuti lithe kumulola kuti iyeyo apite kwawo ku India ndi cholinga chakuti akaone banja lake lomwe linachoka kuno chothawa kamba ka Zunneth Sattar. Bwalo linamulola ndipo anayenera adzaonekere ku bwaloli pa 13 Novemba mu chaka cha 2015. Komatu mwatsoka iyeyo anakanika kubwera kuno ku Malawi kuti adzaonekere ku bwaloli popeza agogo ake anamwalira ndipo amayenera kuyendetsa mwambo wonse wa maliro. Chinthu china chomwe chinamupangitsa kuti iyeyo achedwe kubwera kuno ku Malawi ndi chakuti amayenera apezere ana ake sukulu popeza ku Malawi anangochoka mwaphuma. Pamene amati abwerere kuno ku Malawi, chilolezo chake chochitira malonda kuno chija amati business resident permit chinali chitatha kugwira ntchito, kotero amayenera kufuna china kuti chipangidwenso. Kwa zaka ziwiri anali akuyesera kufuna visa yobwerera kuno ku Malawi, koma izizi zinakanika mpakana anafika popempha kazembe wa mdziko la India kuno ku Malawi kuti amuthandize, zomwe zinatheka ndipo inatheka mu February mu chaka cha 2017. Mkuluyo anafika kuno ku Malawi mu March mu chaka cha 2017 ndipo anakazipereka ku bwalo la milandu komwe anamuwuza tsiku lodzaonekera ku bwaloli ndi kukayamba kuzengedwa mlandu wake. Komatu atapita pa tsiku lokazengedwalo panalibe aliyense ochoka ku bungwe la MRA, ndipo m'malo mwake MRA inatenga chilolezo chofuna kumumanganso. Apa mkuti iyeyu atapeza loya wina yemwe dzina lake ndi Justin Dzodzi, ndipo iyeyu anakatenga chiletso pakumangidwa kwakeko. Pamene chiletsochi chinapititsidwa ku maofesi a MRA, akuluakulu akunthambi anati sakudziwa chilichonse choti akufuna amange amo. Apa azonzi anapitanso ku polisi kukafufuza kuti nchani kwenikweni, ndipo nawo apolisi anati anakana kuti palibe arrest warrant ya Mkuluyo. Pa 12 May mu chaka cha 2017 atakhala usiku umodzi mu chitolokosi cha apolisi, zinadziwika kuti kunabwera ogwira ntchito aku immigration omwe anadzamutenga ndipo anali atakwezedwa ndege yomwe anali akubwezedwa kwawo ku India. Ngakhale nthambi ya immigration ndi yomwe inamuthamangitsa mdziko muno, kafukufuku akuonetsa kuti ticket ya ndege yomwe anakwerera inagulidwa ku Sat Gulu Travels and Tour Services ndi Zunneth Sattar. Boma la dziko la India lipeza MRA, Malawi Police ndi Immigration yolakwa. Pa 26 May mu chaka cha 2017 boma la dziko la India linapereka kalata ku unduna owona za maubale a mdziko muno ndi ena kuwapempha kuti undunawo upange chotheka nkumuthandiza mo. Boma la India linati Mkuluyo anayesera njira zonse kuti mlandu wake umvedwe, koma MRA simaonetsa chidwi pa mlanduwo. Ilo linatinso popeza boma la Malawi linamuthamangitsa mdziko muno, zikuonetsa kuti boma la dziko la Malawi silimafuna kumuzenga mlandu ayi, koma kungomuthamangitsa Mkuluyo popeza analibe umboni weniweni omuzengera mlandu uliwonse. Iwowa analozanso chala nthambi ya Malawi Immigration polowerera nkhaniyi pomwe panalibe makalata enieni oyenera owathamangitsa amo mdziko muno. Pamene zimachitika izi nkunena kuti ku account yake ya Mkuluyo ya ku First Capital Bank ndalama zake zokwana 300 million Malawi kwacha zinayi zitatengedwako ndi anthu ena pogwiritsa ntchito masignature aboza. Kusintha boma ndi kuyeseranso. Pamene ulamuliro wa dziko lino unasintha, amo anapeza owayimira ena omwe ndi amtupira and company. Malo yawa analembera nduna ya za mdziko ndi apolisi a Richard Chimwendu Banda kuwapempha kuti awunikenso mmene amo anathamangisidwira mdziko muno, ndipo ngati mkotheka awathandize kuti abwerenso mdziko muno. Achimwendu Banda anatsimikiza kuti anapemphedwa nkulowererapo
ndipo izi zinachitika mgwirizano wa tonse utayamba kumene kulamulira achimwendo banda analembedweranso kalata ina kuchoka kwa maloya ena aku India kuti awathandize kuti amo abwerere mdziko muno ndi cholinga choti adzapitirize kuyendetsa kampani zawo zomwe zimathandiza anthu ambiri mdziko muno kudzera mu mwayi wa ntchito. Iwowa anatinso akuyenera adzapitirize kuzengedwa milandu yawo yomwe boma la dziko la Malawi limaorganizira. Iyetu asatha kuthamangitsa mzawo mdziko muno kamba kamalonda.